seno ena ni deng kaji utuye mente. Ni, okona sen kina? Okona do ka, añ eta ko pompo ni, nikam ketua kano ente añ do ka sukuñe. Are, ka sukum do china chika, endo eta ko pompo tan do kaj ding balbalo kida. Balbalo kidañ. Añ bani kaña de nikam ketua kano do. Iya kida bani kam ada do chikira tana do. Sikan me ju hanta iya lang senoa. Okona? Okona hato. Hato lang senoa? Tisin do ruiber kam adana sita star lang senoa nang da jana turo jana ro namo anja. Tikin do singi dom namia. Iya, endio sita rene jilu juma kalkam jagre tana, ente ondo hanpa iya bai. Jilu juma kalka anja isikane. Nikam ketua kana ente ka sukuña indo giu giu. Ondo endo balbali. Ana ni kuwa te inya uliya. Mobile charge tada. Acha. Anja sikane. Sika tane ente ente. Nah, sika tane. Are, ni do eta lika sikan tana? Chilke sikan tana? Ei, ni chilkem sikan tana am do? Ha? He, mitamiya. Ne lije tem patune? Iya, endo aña pende sutu, amem pende sutu tana china ama lije te lije na. Are, na do jamana ge inka. Jamana inka do, iya, jamana nika, endo aña era kano, endo chikem dika tante. Enro kuwa ko do sari do kako erna, ale do lelkom saben hapanum ko iratan ko saben ko full pant na, sutuine. Ina kida full pant na ko sutuine ko, am do na añ tapa sapa le bugil kañ pant na mente do, amem pant sutui kana. Endo china jeke dama sari añ kida era kanoa. Apeya do le suting daiye, aleya kape tusing daiye. Apeya le tusing daiye, aleya pe tusing daiye. Endo dikat chikana tana, am aña tan pant sutui tana ñama tan sari tana china to ban. Nat inka do ka ba inka ba. Apanem giyu am do. Endo china nem nika kana. Are añ do inka kan ro. Iya, chine baro baro lang pant sutui keno, chikine muskilo tana. Aña do mina ente, aña do ne amem bidi ked do. Ina kida iye longi ro erem chi, doti ro. Ente sutuin me. Longi chiteñ erna nente hat dono tanda longi do ente. Tet apanem giyu rini ka gaya likam leluwa. Gaya do ka, baya likam leluwa. Baya likam. Iya. Kam am lo kain se sina leleme. Ina kida kam sena kam sena. Apanem giyu iriye. Ai ni min bani era ka ente añ bugi lika iye full pant iya kana sutui kana am nina tem nika kono añ ka sukuñe. Ina kida aña tem pant iya na, aña tem sutui chine ente bacha na. Are kajiem tene longin ne barte doti mina do. Ina kida doti ne chi, ina do kacha pinde kan jai letter pinde ko tai kin do. Tala hat jana jitna bo chika. Chanap chanap ting hara kamiya. Chanap chanap tam hara jam de de tudem ende tena banda kanya. Ando nina chi er kete seno na jao gin er tana na te er kete seno. Jao mondo mina min pure endo ondo nya gule lem. Chimin pure mina. Jao ina ko saben er papari chaba kada. Ina mente kidan nai tusing kede. Ina dan tusing ka dan nina anya tusing kede. Ai saben tusing kede. Endo anya do gaya likam le anya anya iri anya. Niye tiki kaji do han par dukan par pure muskil chaba kon cycle bai bai te niye cycle in cycle pompo ragin tene bal bal chaba kon anya sute da man sute ata kono. Are enro ne mina a. Are, are, inka ka bawa. Inka chikine ka bawa. Am ere ne ju. Acha, cycle kom pompo kente puisa ko mania chika. Are, am kiring ya do na ha to rui. Are, na ko sabin ain kiring te ya. Endo anyam sutui te anya ama sari tin ere. Ina gida ain do koi warni te neng. Ama warni do ama tin sutui penten gida. Anya tem sutui penten chine tem sutui penten na. Are am ganji keno me kuwa ko do kako lel piya. Ganji do mena ente, jemon ko lel tana am somjo tana chika. Ene do musi lang kiring le. Are jamana palti ne mentana jamana palti ne ninte am gem palti tane. Na kai do en hapanum ko pata tana sepet ko pata tana somjo tana chika. Añ musing kanya tana kanya kanya tana do orin te hapanum somjo ne chika. Ente ingkana kai do. Añ do kona isen na, añ do saben sumai am lo. Are iya jan sumai menam re. Kanya ucha tem giyu irinya añ ka. Ina kida giyu do kan giyu chum ucha cha ente alam ro toto wanya kurkuri banda. Chikinem kurkurua. Ina kida am jamana palti to jamana palti amem palti ente jamanam dos tene ka. Ale ira ko do nale tusing ya, full pant nale sutui nale. Endo chikite endo eta ko ira ko kako tusing tane. Dulang hato udube miya na age, Chaibasa. Jan basa re, jitan basa re yo. Endo añ basa chinem kaji tene. Ina kida endo chinem ere ne tena amlo banda. Añ do Chaibasa ira, madana chika, añ do jan ira re yo. Full pant na. Are, are, ne pa uche tuta tana. Tuta tana de, añ giyu iri budim tenem de. Ina kida añ kajim tene lem. Ina kida añ full pant ya kan tena añam er tana. Endo china te chikina endo, ne enkore bo bale kom nikata. Acha na pompu na laken te cycle kom bai kendo. Ina kida mina poita do. Samagem iye pompu peria ko bai ko kachi. Ondo, aino na dukan kola tara nipar tirpar. Waria cycle te sala ane bari iye kene. Ina do inam kaji din te dialogue ina do. Dialogue. Iya, opera jatra tan leka da, inka mendo gel daw kaji din. Gel daw kida am do kam ayu metana, ita ko adom bai iye. Ondo? Ondo. Ya, bando chike poisa de nale. Okur endo de na sutui kulang kering tiya. Are ina kida ne, anya anda sutui kene de. Ere ne bando itena amlo bando kanya. Ere nam nina do pur ne chaba tada kanya. Endo ondo eta tiya bena ina ere ne ju. Okona eta tiya do. Mina ajom leler cha. Ina to jao ge nyere tai kina. Acha nika kana ju am ketana endo kanya ko lel me ke chundul me. Dulang. Chundul malge rena me kom sumjo tana jika. Chike ko chunduliña? Saben to hat re mena ko nika kan ko ge ondo china añ sumede lila. Ena gida, lel me gida, ana nikan ririt ririt taben. Ririt ririt ge añ duñ senia de na. Auri, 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 auri. Chine auri, biter do kam penti akan ente. Kanya jai ko lelten gi, uche, uche, uche. Bang kua jai yo. Auri, ondo. Dula endo wa. Ena gida am sar saring kajum tana, sari me ere chika. Ena gida nama te ado bano do kona nyera. Ena gida mena te nam tole chika. Am sari ere do sena am lo bantra kanya chuile. Ando ko chundul mangal lage do kanya, ando mangal do kata bini samjho tana ge. Añ ayare te side te munui te. Ayare te. Acha, acha, añ pulpen te kan hapanum ko mitir kan jagar kat ko. Am nang hapanum sumar nang pulpen te kan chana pucho kan pucho kan. Acha, aya do pulpen te lina nyem harba añ tane chika añ chana. Pulpen te lina chite ente do sari tolle te ke lo ba. Sari mise gida sari doñ tolle da. Age endo chimte pulpen te lina tana endo meden japil lakain lelet me. Ondo chimte sari lina lo bokin lelke tengki akan me. Ondo na pulpen te akan rege bani kajim, kajim. Kanya, kanya, añ kanya, na sari kam tole do kañ teno kajim tane. Kana do nen jamana ge, kana do na style jamana tana talang añ sari kanya era. Acha de, ju endam ge tana, ju añ kanya. Kage sikane. Añ kanya, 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 añ giu nye, añ do giu nye. Esu giu nye. Añ kanya am nika. Acha, ayu men kaji. Kanya nipa ke nipa lam orange. Tude miya. Ha? Tude miya. Acha, acha, am nika kana sari er na chika kajim. Er na nyen do. Ju, ju, enda ja er na, tena wala ju. Ju, ju. Iya. Dali ge emanye. Ena gida do añ bitere ita sari er na. Ha? Jacket banu ma. Ena gida. Ina mente da kanye er da. Jawa ke hat mudin hat poisa matanye, ina sari, ina sari. Hatu te tenul, ina te tenul, ina. Acha, er na nuwa. Bantre kain teno kam er. Huju, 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 monja. Dula na ado. Iya, huju, huju, chana tam ka. Okore ondo bag ko do jana kam yes ulanye. Oh, chika na. Ina mente gida pulpen te na. Sarin re do ga gari jana kam. Ena gida, am gida manang ena kom nam tik ta tem er na manang. Ena gida nyeren tana chiwe tina me amo. Ena gida, na, jimin mani lelo tana chika na do giu ka giu nyam. Okana mane empa kin tana. Am ja chimin tani Delhi, Mumbai, Gujarat hat lang tana men kere tana. Samjho tana chika. Ena gida sika anja kan sika daye mente sari kanya. Are, ena do imin garim sago minam chikene, ena ende ena sundor lela na, chimin mani hora tan sena ka acha, sabin ko juara me. Ni do ho samaj ren, ho era ni do bani likane mente na, kai dam lelte na, ondo dubar pidao ke dao tana. Esum pidao tana, bag na manye ju, kon re añ gari chaba walang anja ju, ina koro nyur lai men do kage. Ena gida bag o chete kam nam dai. Penti bag inta wenye, re sabena mina, sama. Ko do kako achu ko men do. Ko do kako achu. Ina gida, enre ina gida anja lang sikana. Iya ne, denti bag ba mane saben. Iya telang kiring ena chacha chaba kana musing haku kuny hop ko bile tera. Wo chacha chaba. Iya, iya. Ulang kaki ne telang kenua. Alang ne dorta te tempo ju tanda ita. Tempo mita miya, iya do. Chikene? Bike. Are bike re ena poncho rakana, ena bai mente ona. Ina gida kaji ente ne chiye, waria kampo po kage, ina do bai. Ina 10 bar lekan kaji miya. Eta ko bai bai te kaji anya are somoi ka bana amum nikam nika kana jina jana re kutin. Ende añ huju tre bai ona mente endem horbor asan chikena. Bano poisa ka ko ma men ro inku egem bai. Are poisa do ko emañ tana poisa. Acha, wari am subide chi eta ho ko am subide. Ya, nenda nika tingu kan jatra lekan jaga tana do giu gada ho ko. Giu gada wa. Na tempum horo liya, chimin re hujuwe. Ane tikin uwa sengi je kene ra utu jana. Ina gida gari do joko poncho rakana cha bando chikena ente ona jana ka ange driver, chi ange mistri. En lekana samjho tanam. Okone haku sab tane do kar be joma madan chika. Ondo okone cycle bai tane do cha cycle do tane. Ondo inka gida pe bugin tiya do pe akare chaba ja suya muya. Am enta tingu kana manya agu tabe. Namo chi jana jitana aku ka sama sala. Dulang ne charu nya tuli. Ne charu nya sili em tam seat do. Seat do etke il seat do konde em tara. Ente kurkuri. Ka kene lije lang bili aure. Are endi lang tane. Lije lang bile mitamiya. Chiam do sabena rem giyu ringin tam tana chika. Iya, na do mana sab tam. Are sab, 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 sab lem. Sab lem. Inka re ka sukunya nen lije iyu we. Kon iyu? Are alang betan. Kore lang uti yana do ka iyu we. Are alang betan te dorkar cha. Am inam giyu do ba ante, am do hat dorkar bai, hat dorkar. Cycle china chiki mente, cycle mi do ba ante. Cycle. Ne okore pompo pereyo tana. Are pere wa, anna ye tab no lang seno ande chika, dahar do nir tene chiten. Alam nir tene ente chaba wa mitam tana. Am koronga dorkar. Koronga le perang jome ipila ko, haya chaba kali. Ina, ina namu, ina. Am ipila do ko kiring chaba ya. Ina denta baganem mitam do kama. Baganem mitam do kama. Am do ita ho ko pompo rege taine kachi ain do ina na chunye. Ina gida am beta kere wana ora chine. Ipila ko nimin haya kadinye. Are nimin mane ka tempo lang thana tem gium tene do. Gium cycle tene lang thana chena te. Giu do ka giu nye nimin tikin inang huju be tempo do. Iya, indri ko ina horo te intejar ka kare beta hai na. Okore pereyo tan. Ne de pere. Rane nyenta batu enta langsung. Na do duk che pocha baya kam le ling tene chilke mota kana. Mota kana am jom ta mana tengin te am do. Jom ta do mana tengin. Kam se kam juka juka jomem metam do jom do kam mana te. Juka juka jome tana, indo ibil chuka tin do. Iya, endo chuka atom tami ur atale ira ta ur. Atom inyen do. Iya, ilang, ilang, ilang. Ibil gen chuka na, ina mati kan mota tana. Ilang aja. Mandi juka juka gonde lagain tanam.